Suryajan PWD bilong nilitum Franke me kipanam tok alam tigela pendo nilitum lake pu Bokazan LAC ke parlu nilitum song kapre song do lapen ke dak cherok tok nilitum owi mitum si chingrum si nilitum chukidam tang September chiklo tarik 4 nilitum la committee chiseng no la sia committee men bangke land owner right protection committee pusini tum la so committee men bang chiseng kono ini nilitum la bangso pherangke mai ki pha setami nilitum appoint ke thom do number 1 is appoint bangke la hello nilitum la so a committee ahin pen non ke wangji la 39 highway pusini tum pulo Asian highway lapuna chetami toar krong pli wangi pusini tum nilitum long lo birta dolo lasi hola solong bangke nilitum kipu dunji pu bangke ke damtang hala pu doboka la pen demapur awe kipon hala so krong pli along son alam ki bang abedet ni pusini tum jongpon lo la pen aku adun tu appointment la son hello Karbi Anglong Autonomous Council pen proper notification of a pin pen jongsi komatni chepathek wong pen si 4-lane highway mate survey aputhat kepadu thek damlok kulote nilitum labangso phansa nilitum chesong thibi busini tum na tum than pachi kono lapen ke aku ingdeng thom bange la helo jintu la doboka lapen dimapur ada kepon NH 36 non bang 29 pulo halaso alam ki along ki phodun SK Mondol lapen ke dak autonomous council la tum setami alang litum aphan ke chok che thek damlo dipu gido prong tangka do muchot atuma mokha bang kopia joine pensi lapuan interested loje dak longle evaluation maybe 2 lakhs la soloma along le piniarni 6 lakhs 5 lakhs lapuan pen la so along le amukha ke nambom dolo laben ke inur bahini adalala tum komane SK Mondol pen chimisen atum related atum kopia potsi adon labang so along le ahem pu tum long pen komane jongsin miadi pota kalilang le pulo tangke miadi pota nang salam pipon po pu penalang tum along pe pota dokumen semuka kalek pon bom lasi isia hints je la so teng lo pulo tangke labang so towar krong pli mate krong trok ke wangji angringa bangket hetang